Yiba nayo uthi ayile beyifuna. Amen. Abamfunisa kule beyifuna. Bathukuzise ngapha ngoku indawo. Uthi nale uyifuna ukuthi uzayiveza singakhaya ungadini. Mhlawe lo ndaba zakusakuye iya. Uzabuzela nale yakuyifuna. Nakusakusawe yonke into inexesha layo uzakuza nala uba bethe yakho kuba yakho nayo izawulima. Nale bazakusakuyo vuma iya. Baye bathi bathi hayi ukumsebenzi okubafamba kuthetha lapho kade wakho. Yathi ke nathi hayi siyabulela ke ntombi kodwa uyawunabulela kakhulu xa sewakwaphiwa wathana. Siyandawo bazamsakuyo nathangela kwethu ke usisabe bekwayithetha ngokumaxhosa lombomo bawubona uncumilwa kakhulu umleka wathi mkhona into ezayo niyahleka uncumile kumandi uza noba yintoni le nto wathi mthandazo yomntu uyayiphendula yatsho ke ke nathi bethu usamaxhosa bakhetha ukuzimelele bawubona uhleka uncumile kumandi yethi ngafumana lehamani ndathi hayi ilinde naleyo yeza ubaba kusekuleyo bakusekuyo iya nakuleyo ngena nalapho uzawuphumelela kuye nakuleya indawo uye ungahambi kuye xa bakusakuye kule nto bakusakuyo ndiyayibulela kumthandazo lapha ila nto iyaphendula uthixo aziphendula makakho angamphenduli qha ukuhlala ngedolo qho sithethe nothixo noma uhleli nje mina masithi inkosi nabantu besasithi usitawa kahle ahamba wathi hayi masinikeze uthixo dala sithandaza sathi thixo sibonke sikunikele isandla sakho Qha masithandaza nje ke manje inkosi kodwa imkhando le nto esicinga yayazi bayintoni na yayazi bayintoni na dala sicela sikhe ngoba noboka mina ngokuhlasa mntana mama ke ngoba manje nentela yenda ngoba noboka thethe bathi ke thixo yonke into uzayenza ayeke thixo into angayenza ayeke angayiphumelisi uthe uzayiphumelisa qha into efuna ukulinda uqine manje nakweli umthandazo nakuyafuneka sujonga into emthandazweni nawe thandaza sujonga bakubanikeza ukuthi kuthiwa kanye TV nawe thandaza thandaza uvuma uthixo uthandaze qha uthixo uzawuva uthixo akho mntu angawuvuma umthandazo wakhe wonke umntu uthixo amvuma umthandazweni noba ukwazi uthanda lo uthe bawothi mazulu uyakuva uthi ungekathethi ndayazi futhi ndayazi ungakaceli yazi befuna ucela bantoni ndiyabulela kunkulunkulu simthandazayo kule ndawo uyabonakala zonke izinto iyasenzeka emini Ndizibuyisele kumoya oyingcwele, ndibuyise kootata bam, ndibuyise nakoomama, ndibuyise nakubantu abatsha, ndibuyise nasebantwaneni abancinci ngegama likaYesu. Amen. Nam ndibulela amandla kaThixo, ndibulela uvuka ngoba ndilele ndingazazi ukuthi nam ndiyavuka namhlanje. Ndibulela iinceba zikaThixo, Nkosi kumzali, ndibulela nasazondenzela kona endingakwaziyo. Kodwa ndiyambonga uSomandla ndithi nawe ungeyenzelwa nto nguThixo, nawe liyeza ixesha lakho. Hlala kuThixo ngoba lithi ilizwi kwincwadi yabaseMagalati chapter 5 ivesi nanoba iyaqala ithi yonke into inexesha layo. So nawe liyeza ixesha lakho, into ungeyenzelwa nto nguThixo. Hlala kumoya oyingcwele nawe uza kusikelela. Amen. Ngoku sizoya kwinkonzo yomnikelo. Ndizokucela utata wethu utata uDingane ukuthi azosenza inkonzo yomnikelo.